Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Longphli MAC constituency along BJP candidate aphan vote kerekpi amei along kachetongdun. Bijuli Jamin Terang arong along APHLC atum vote kerek amei kangni pon. Anti Corruption Youth Power of Assam mate thihek pen ACYPA atum pen pherangke amei kangni pon. Upper Tarapung along BJP lapen ke Congress abui kangrai. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arju pon-ik sinang. Non kevangji Vosik niphai nerkep arni MAC kilik pado ponpo. Laso kilik along BJP candidate aphan ongdung avote pen kapahai ponji aphan pura Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amethang jongjong thurphlut-si Karbi Anglong along prekjam constituency along BJP candidate atum aphan vote kehangpi amei kapado pon. Lasonsi Vosik niphai phli arni Duarbagori MAC constituency Richard Tokbi aphan ta vote kehangpi amei kapaman pon. Laso aphi Lumbajong MAC constituency pen BJP candidate Johnny Timung apharman Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along ta vote kehangpi amei kapaman pon. Laso vote kehangpi amei along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam Minister MLA Bidya Sing Engleng, Doctor Tuliram Ronghang, Lumbajong BJP candidate Johnny Timung lapen ke BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen longdai kedo-an akorte lapen parpo purun, lapen phipho purun. Lumbajong angkang along ration card kave atum aphan ta ration card piponpo. Lapen ke Lumbajong angkang along ason ason kachohang asai dengponpo. Lasonsi Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao Inglong aso MLA bangpho pen inut aphan Assam Minister arpu pekponpo pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pherangke athengno ningjepon. তাত জিকিছিলোঁ, কিন্তু কিছুমান চিট আমি 60টা, 150টা, 200টা কম মাৰ্জিনত জিকিছিলোঁ। এইবাৰ মই ভাবোঁ চিটটো ঠিক ঠাক হ'ব আৰু মাৰ্জিনবিলাকো বহুত বাঢ়িব। ছাৰ, আপুনি যিটো ক্ষুদ্ৰ পৰিসৰৰ কথা কৈছিলে মন্ত্ৰীসভাৰ, ৰাইজৰ অলপ বুজিবলৈ অসুবিধা হৈছে, কেনেধৰণে হ'ব অলপ বুজাই দিব। মন্ত্ৰীসভাত খুব আমাৰ পাঁচটা ভেকেঞ্চি আছে, গোটেই পাঁচটাই পূৰণ নহয়, তাৰ এটা অংশ পূৰণ হ'ব। এটা অংশ মানে ছাৰ? এটা অংশ, নম্বৰটো মই আজিয়ে ক'ব খোজা নাই, 8 তাৰিখে গধূলিয়ে ক'ম। এজনতকৈ বেছিও হ'ব পাৰে? এজনতকৈ বেছিও হ'ব পাৰে, এজনো হ'ব পাৰে, মুঠতে এটা ক্ষুদ্ৰ সম্প্ৰসাৰণ হ'ব আৰু পাহাৰৰ পৰা এজন প্ৰতিনিধিয়ে স্থান পাব। কোনো মন্ত্ৰী ড্ৰপ নহয়, কিন্তু দুই এজন মন্ত্ৰীৰ দপ্তৰৰ পৰিৱৰ্তন হ'ব। আপুনি কৈ আছে আপোনালোকে 26টা সমষ্টি পাব। ধৰি ল'লো কাউন্সিল মই একোৱে কোৱা নাই, কাউন্সিল আপোনালোকৰ ধৰি ল'লো CEM একেই থাকিব নে বেলেগ হ'ব? আমাৰ সকলোৰে মাজত এটা সন্মতি আছে যে তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই যোৱা 5 বছৰ যথেষ্ট ভাল কাম কৰিছে, কিন্তু CEM কোন বনিব, কেনেকে বনিব, এইটো দলে জনাব। কিন্তু আমাৰ ৰাইজে, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে তুলিৰাম ৰংহাঙকে বিচাৰে। ছাৰ, যিহেতু কৈছে এজন কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা হ'ব, আন মই পাহাৰৰ পৰা বুলি কৈছোঁ বাৰে বাৰে। হয়। আৰু আমাৰ পাহাৰ হ'লে পাঁচজন বিধায়ক আছে, পাঁচজন বিধায়কৰ পৰা এজন হ'ব। আৰু আন কোনোবা অন্তৰ্ভুক্ত? আৰু কোনোবা হ'ব পাৰে, কিন্তু পাঁচটা ফিল আপ নহয়। এতিয়া মই পাহাৰৰ এজন কনফাৰ্ম? পাহাৰৰ এজন আমি দিবই লাগিব, কাৰণ পাহাৰৰ আমাক পাঁচটা চিট দিছে, আমি এজনো মন্ত্ৰী দিয়া নাই, গতিকে এজনক দিবই তেতিয়া লাগিব। চাৰিটা ভেকেঞ্চি থাকিব নে তিনিটামান হ'বগৈ? এতিয়া মই বিশেষ এইকাৰণে ক'ব নোৱাৰিম যে 6 তাৰিখে গধূলি মই দিল্লীত যাম বা আমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় সভাপতি ডাঙৰীয়াৰ লগত ফোনত কথা পাতিম, তাৰ পিছতহে গোটেই স্বৰূপটো ওলাব। আৰু 8 তাৰিখে প্ৰেছ ৰিলিজ হ'ব, ধুনীয়াকৈ 9 তাৰিখে 3টা বজাত শপত গ্ৰহণ হ'ব, গধূলি দপ্তৰ বিতৰণ হ'ব। তাত কোনো মানে, চব বস্তু এটা প্ৰণালীবদ্ধভাৱে হৈ থাকিব। মিত্ৰ দলৰ পৰা কাৰোবাক Non MAC kilik along Duarbagori MAC constituency pen APHLC rat chari pen karjapdun abangphu ongdung avote pen kachepahai ponvekji aphan pura non malom vote kehangpi amei dode sangsi pinanlo. Lapusonsi Vosik niphai phli arni ta Dolamara kaparlo Jamin Terang arong along APHLC atum vote kehang amei ingnipon. Duarbagori constituency APHLC dun meiphu Livi Hanse pensi mei charipon. Labangso vote kehangpi amei along APHLC candidate Mondor Sing Ingti lapen ke Duarbagori constituency APHLC klembangphu bangphi atum chetongdun. APHLC rat chari aphan ning kachethe kedokok ajok BJP Congress rat chari along che-odunsi APHLC along chepa-okdun. APHLC atum jongsi haidetlo pulote keche aso atum aphan voter list longle, patta, trading license lahai anta ingthanponlapji puta APHLC candidate Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Sing Ingti pahai nang ma? No Autonomous State! No Autonomous State! Kedemand aputhak la sakuri atum aphan illegal appointment tame je ladak withdraw nangji puta withdraw te lake. Lasi nelitum APHLC pen ke ahokpet pensi kesisong khei aphan longri longpat keraikom nangji, lapen ke 244 chun nangji, lapen Sixth Schedule implement nangji pu laso ateng si nelitum ke pini arni ta klembomle, lapen klembomji, lapen kevangji lang anta klemponvekpo. Hemprek alam puta ke Karbi Anglong a CEM adi thi ke lalo, athema alangli abang ke Himanta along ke alangli ke alamthe thenat keningje puta alangli ke non ke courage avelo. Courage avelo mane kopilo alangli haivekji pu nangli ning kethe do ma tangte? Non adu ke neli haivekji pu neli ning kethe do. Athema rat atum si neli atum aphan ke ladak ta meeting nangdotu, ladak ta nangchingvai vangtu, ladak ta Sixth Schedule alam nangtu pu rat atum si nangkepapina ke. Hala Congress atum ason, BJP atum ason ra meeting kedodam bor-i, ba poisa pichom pen je meeting nangchetongduntu pu kehang kalidet. Pini nelitum along la-an arat nangchetongdun tame nelitum ta avelo, thangta avelo, nelitum mena thoket nasi, nelitum chekharot. Jakhalabandha along sarjunde. Anke rat hala party si pije do pulo chipirek mai bajar le. Ke poisa jat nelitum si chipi, saja lo lasi neli. Ante nangli men chethan ik tha. Kaching si pi. Neli porhi ta ave, thangta ave, sitame kedam kedam thap-o lapen dun thap-o. Thang neli ta BJP le he. Mane asong ten aphan sitame neli pahai bomlo. Sitame pini arni sitame mane kerap nangthek ave, lapen Hemprek vanpo pupo, kopi apotsi Hemprek van thekde ma, labangso alam lo. Lasi aphrang ke ASDC sitame neli dunpiklo. Adet arong arong meeting punoi, jat punoi. Ha, Bokajan anta nelitum ireng so dam ponlo. Sitame mo heta neli dak lam than nunlang. Lasi komat abang si ahok Hemprek vanji ma, labangso alam aphuthak si neli kaningje dunlo mo ta. Lasi non abang ke, lasi neli ning chethelo, nelitum hem sita cylinder lo lasi. BJP ke atum ke tangka poisa do pu alam neli chini. Sitame tangka poisa do sitame kilu kelom aphan ke rapre. Lapen keduk kelak aphan pupo hala keplang atum si cherai daji. Lapen heme jangre aphan pupo heme jangre kelongle. Hala akeplang atum si cherai daji, nelitum pini arni ta. Ko-an ne vote chepahai det ta nelitum aphan hemso ta ave. Election hem ta nangpipelang nelitum aphan ke. Habang amen apotsi nelitum aphan nangkipi. Labangso ajoine si pini lapu Mondor Sing Ingti alangli nelitum aphan nangkepha ta kali, thangta kali, mane nelitum thang ning kehang pensi ladak kevang. Bokajan Development Block aparlo Deopani constituency arlo PMAY-G 2019 pen 2020 aningkan apharman hum 22 an ketangte aphuthak Vosik niphai phli arni ACYPA atum pen Rongagora Maigaon arong along pherangke amei ingnipon. ACYPA Karbi Anglong District Committee maiphu Chitra Barua lapen ke kongchunbang Sonsing Tisso pen kaningjepon ke kedamtang arni RTI asai klemponsi do-an report long pen Bokajan BDO aphan sitame chetongdamsi complaint letter sitame pidamlo. Bonta nonputa hem kapatangte si ke-onglang. Gram Sevak lapen ke JE Raju Ronghang atumsi labangso PMAY-G ahemso kekimpon. Lapen ke ahemso kelong atum abang a-account along sitame first, second lapen ke third installment sitame ulai pi-et. Lapen ke ahem ketangtedet kechopanglimdet kalite kopisi pulang pusi jongpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Inquiry lap ateng pen nelitum la Majgaon, Mukhuti, Holufa, pu-an dola, pu-an homosti puri an ta nelitum humri laplo. Kehumri ateng pulote penang an ke ketang ta dolo, lapen penang an ke ketang ti ta do. Lapen Mokhuti along abang ke totally 17 lo hem ketangte. Lapen penang an ajak abang ketanglo, seta ketangte si ke-ong. Lasi la 17 house abang ke ketangte si ke-ong lapen la ketangte ho labang footage ta nelitum ulai do. Lahenlo. Footage mukha abang ke. Labang aphrang nat abang ke patangvetpo latum geotag kori aphan poisa jitu niki withdraw aphan hedi. Sitame arlo abang lason. Floor tangte, plaster tangte, ajak tin tangte, neli phone along ta dopik lang, ne neli abang xerox lapu ne delo. Lasi nelitum rong kehumri pen beneficiary atum nangthandunlo je neli karjulo he. Mane beneficiary atum aphan karjulo je komatlo laso contract en ke. Pulo gram sevok pulo hedi. Latum thek chedinede pulo he. Sitame neli arjulo komatsi la kam nangpaklemlo pulo John Paul Kindo pu mane contractor lo he. Anke neli arjulo commander lo la gram sevok puri ke pu ma Raju Ronghang. Jeng thanlo. Ke nelitum ladak inquiry et ajat et block damlo iti. Ke baideo block baideo aphan hedi complain pilo. Je baideo nanglitum department under la PAYG hem ketangte do-olang lasi nanglitum itip inquiry tha nanglitum ahin pen. Ke baideo abang pulo ochok bong. Nelitum inquiry po. Sitame sodak inghong nangji bon pulo nelitum ta inghonglo he. Penang 20 din ta inghonglo nelitum. Sitame neli ako rong beneficiary atum nelitum hem vanglo. Neli hem hedi vanglo anke ako rong nang complain dilo na latum nangtum vangdet pen. Chonglo thangta latum hemso, hem ta nanglangle inquiry ra vang kopi apotlo. Ole ke neli ako baideo aphan phone call lang iti. Baideo aphan phone call lo. O ante lason pulote nangtum ke hala gram sevok aphan le chingkidet noi. Neli ke non. Helang kevang neli ke dui ma ta avelang lasi hala aphrang BDO baideo ta haipo. Pu alam si nangklanglo he. Ke neli ke hala aphrang BDO baideo number ta ave. Chingkidet longle. Ke lasi ako la Raju Ronghang aphan phone call lo. Raju Ronghang aphan phone call det. Anke alang abang pulo neke o ne hem ke tanglaplo. Ne hem ke, mane ne under ke puri an ke tanglaplo pulo tangte ante lahai hemso abang ke konatsi ketanglo mati di. Lahai ke direct klangdaklo mati ketangte ke sitame list along abang ke complete sai de. Ladak hedi complete, complete pu sai de. Lasi neli ako arju pamelo anke la poisa abang ke beneficiary aphan arjulo poisa mukha abang ke withdraw passbook ta endetlo, ATM ta endetpo. Alam dolang, nelitum la baideo along, BDO baideo along kehumri dam ahut mane nelitum complain pi nangkoklo mati di. Athe nelitum ke formality ba officially hisabe dam nangkokpo. Pu alam si nelitum baideo aphan chetong damlo. Maximum 4 o'clock lo chetonglo baideo Diphu damji pu alam lo kanghon kanghon ma 4 o'clock si chetonglo. Amat baideo aphan thanlo je baideo, Majgaon, Mokhuti, Deopani along ke hemso tangte si ke-ong. Pulo o ante komatsi kepurilo gram sevok ke pulo nelitum abang ke thanlo he. Ra gram sevok ke baideo, Raju Ronghang pen Lokhi Gogoi si kepuri. Pu alam thanlo he. O ante ne call po. Pulo ke baideo abang direct call lo nelitum adung. Ta Raju Ronghang abang nelitum hadak si do pu chinine. Amat chingkilo, anke nelitum abang baideo loudspeaker pitha pulo anke baideo abang lason le. Ma latum ke poisa aphan chot, poisa pilote latum ke dojoi pu. Pu alam si kipu. Lasi ko-an ne 25,000 ne ko-an ne la alang pilonglo. Mane pilonglo puke pupe setame latum poisa ajoinelo, lasi poisa nangkehang pu. Lasi alang netum jongsi poisa kehang pulote komantu si poisa kehang ma, ko-an atarik ma, ko-an ahomoi ma, kopi arni ma, la video call ta, video record ta doji, jongsi netum hangvek pulote call record ta doji. Lahai jongsi proof pipe pulote netum ke laphan FIR tame pinangkok po bon. Athe la, lahai ke fake alam lo mati, lahai ke hanglongle apot ke netum ta hanglong puke kosonlo pupo. Jongsi netum poisa kehang pulote alangtum ta neliphan nangthanlo phone pen ke je hemso ne ketanglap si ke-ong, ketang te ke sarita vet. Pulote alangtum lahai ke kopilo ante. Alangtum si tangka aphan klem ronglo. Ako baideo aphan kipu abang ke latum tangka aphan si klem ronglo baideo lahai ke. Lahai ke matha re nangne. Halatum abang ke poisa ulaipo. Anke halaso poisa abang MAC aphan, MAC aphan pinangkok titilo. Anke MAC endetlo pulote netum ta hang thekthepo anke ahem abang tangte bilo. Poisa abang netum la kechodet apoisa ke kali. Ojon abang nangchethanlo, neli chetong he alangphan. Chetonglo anke ladak abang ke MAC loi jai tu moi ki korim pu alam lo. MAC jodi poisaটো লৈ যায় তো আমিতো আৰু কাম কৰিব নোৱাৰিম নহয়, ঘৰৰ পইচাটো ওলাব নোৱাৰিম নহয়। হয়, আমি পইচাটো লৈছোঁ। Jale abang nangchethan, chethan abang ke. Mane poisa abang netum withdraw lo, sitame netum ta kecholong apoisa ke kali pu alam lo. Sitame hala Raju Ronghang aphan thanlo pulote ne hem ke complete sarita vetlo, complete play ke. Ante lahai ke netum ke sob dolaplo mati non ke. Tang tang pe ke. Nanglitum next step kopilo dengpon di? Jongsi laso hem mukha patangte pulote nelitum ke FIR tame pinangkokpo. La apor abang ke kedamtang ta pi-etlo mati di. Lasi non laso press meet pidet pen jongsi alangtum thang avarsai klemkle pusitame pulote nelitum ke FIR pinangkokpo. Lapen isi kachiningri do, non 8 arni nelitum council election doji. Si majok le hai non, sami rong rup abang lang pame nai, Karbi non Karbi lahai abang thakthedet nangpo, anuttin aphan ta lang pame nai athe, anuttin ta vote ipak do. Si non kedam, non kevangjilang, laso apor ahut kevangjilang MAC election majok le hai sami, mane lahai abang ke hemso punon hajar hajar scheme punon seta hedi klem pame nangji pu alam si nelitum non la non Sonali atum apini pen nelitum kachiningrilo. Vosik niphai kethom arni Upper Tarapung Dherola Tokbi arong Sarmar Chingrum Committee ahin pen bang thomkep atum APHLC along kacherap kachetodunji aphan mei ingnipon. Labangso amei along APHLC klembangphu Suresh Tisso lapen ke Local Committee meiphu Noren Tokbi, kongchunbang Biren Singh atum lapen ke klembangphu atum chetongdun. Kedamtang kilik ahut anta labangso committee pen BJP lapen ke Congress alongsi cherap chetodunbomlo. Bonta Congress lapen ke BJP atum nelitum Tarapung arat kesung keboi aphan thangnat akerap ave. Lasi nelitum ta APHLC alongsi non ke cherap chetodunpo pusi ningjepon rinti. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Irong lo, irong pulote isi ihem lo, lasi labangso hem, bangso nujok kethirji aphansi nelitum ning samjin pen ajat punon la non kevangji election abang ke ilitum tame asa chelangdun nang lapen ihem irit kechepathirji aphan chebo-idun si nangpo ajoine si nelitum bangso a committee kechesengsi bangso asong along nelitum che-plus dunji aphansi pini bi apor chingrumdun. Ante acha nanglitum ke non nive ke kesundun ke bang ko-an dolo nanglitum party along? Ini ke nelitum a committee along kachesengpon ateng pulo tangte nelitum bang phokep an armu do. Puvoiphit setame pini bi ke nelitum emergency pu amatsi nelitum chingrum et un-edetlo, non kachingrum abang ke nelitum bang thomkep an armu anta lilidet ason lo jo, bang korap kone an ajuk si nelitum chingrum. Acha, ante hala bang phokep ne armu setame nanglitum alongsi la gutai si nanglitum dopo pusi nangtum chemathadamlo ma? O la nelitum laso meeting kachepha ahut an abang ke nelitum ekta dun nang pu ansi nelitum agree ateng ansi nelitum laso committee along kachepathikponlo. Oh, acha. Rap mate kadikdar pu angthek abang ke lalo, je nelitum aphan nangkepasiksak ma nelitum aphan det na nangkepasung lapuson ta kali, lahai angthek ta thangta ave. Setame khei aphan kepasung dokok nang nak asonsi neli oso hek ta kachethekdun long asonsi kedo, lapuson ajoine chok. Acha, ante la pini pen nanglitum la APHLC asong aphan ke nanglitum paningve chot lapu kalilo nanglitum, mane lake kapachurai alam kalipinlo nanglitum, mane ekdom nangli ning cherot kut pensi la APHLC asong aphan nanglitum kacherapponji aphan nanglitum ning isipet si dolo ma lo? Ahokpet abang ke labangso asong atum ta jongsi khei aphan binonglo, ma Hemprek aphan binonglo, itum Karbi akhei atum ta ansose chandun nangpo mate thekdun nangpo pu aphan binong pulo pulo tangte lasonsi mathalo setame alanglitum setame kedamtang atum ason thakthak pulo tangte nelitum tame ning chelar nangkokpo. Kalang lo dei. Anta non nanglitum abang ke pining pini pen abang ke nanglitum matha abang ke Hemprek kehang asong binonglo pusi APHLC asong alongsi chingbedunpo pu ya lo kadi. O la Hemprek kehang asong lo pu alanglitum na klardak pen nangchethan ajoine apotsi nelitum tame Hemprek along ke kachesong akenangsot apotsi nelitum ta laso alongsi plus dunpo pen an ke bor-idunpo pusi non mat ke ning chetheponlo la nelitum a-team ta. Ta nangli men pu ne ho? Neli men Ranjit Singh la. Ta choro lo. Non labangso nangkele kevangji Vosik niphai nerkep arni bangphu kilik along APHLC asong along ke-ongdung a-vote pen kepahaiponji aphansi arsikjit pen itum chingvai chingsaiponlo. Lasi Tarapung Sarmar asong atum setame prekjam atheke BJP atum pen ke-ongdung alangtum kedamtang keklemponlo. Lasi pini ave pen abang ke alangtum khei lapen longri kachesong along kepajokponji along APHLC atheke APHLC alongsi alangtum setame kengkam angchior pen ke-ongdung a-vote pen lajak setame kepahaiponji aphan alangtum ove kimi atum nangbarsi pining ave mesen alamthe haihui pen itum Pini abirta pen sington pon-iklo, dome thakme, kardom.